Ajawui khamataiya paobing. Former Deputy Speaker MLA Pressure Shimrayna aya The Tangkhul Express wui office li yaorā haira. Tangkhulwui frontal organizations bingna zangda mass protest Sinakeithei khali mapung phālāk eina khuikā haira. Manipurwui eina country li khangareo shanao tharāli Indian National Football Team wui vang All India Football Federation, AIFF na kapangkhui haira. Leikhayā ngathor. Ajawui pao Chungsangla Jajo ina pāmida lei. Ajawui pao maisā eina nganā ngarumsa. Former Deputy Speaker MLA MK Pressure Shimrayna aya The Tangkhul Express wui office li yaokharā samphangda TTE team li kakatom tui kasatsangmi haira. Tangkhulnaona kasā akhamang kachi Independent Tangkhul Express YouTube News Channel hi theilaga ringkaphā sokhangai phongshokda MLA MK Pressure Shimrayna TTE mangā vāmeiranu kachi ningtonglāk eina rākatommi haira. Pressure li ngasoda BJP ADC intending candidate Wortam Aziyama, BJP ADC intending candidate Mataimi, BJP ADC intending candidate Sorengam Luiram athumla ngasoda yaokharā samphanga. Kakashung vātlāklala kashap eina hotnada khalei ot kasāli chithāda saklāk kahai atam khuishokmida mashā eina kakatom rākachithei chi TTE na ningkashi ringkaphā kachungkha phongshokluishitda lei. Thuikahai tarik 4li shimānhailaga tarik 8 thang angun samkaphang Sinakeithei mayarnao khani Thotreichan Kashung kala Naosomi Lungleng aniwui kathi otshot chili mamayākhangaiwui mass protest aya Sinakeitheili sāhaira. Ram chili pamda khalei Tangkhul, Meitei, Nepali saikora kala khongnai ramwui minganingbing kala Tangkhulwui frontal organizations bingla zangda mass protest mapung phālāk eina khuikā haira. Longbingwui kathānabingna mithit chiwui case chi kathak kawui lungli phāshokmi khavai kala postmortem report kathakwui lungli mishok khavai Manipur sorkarli ngakao haira. Ngalei hiwui sorkar minganingbingnala sakda migen zangmi khavaila ngakao haira. Mithit hi mamayāngaimana, mithit hi natural death maningmana. Mi sākathat thakta phāshokmilu. Ithum mashun ningchānga kaji slogans bing hi Sinakeithei katamnao longna vaoda protest zatkahaina. Protest kasā chili sharuk kakhui longnaobing khawui kathānabing zangda khayonabing chili matukhuiranglakha eina tangda kathi angun mangatangkhuimara kaji tuitak tāhaira. Kala pung 4da 8wui alungli mibing chili matukhuiakha agitation sāshanra kala chikathā atamli mashok ngasak khangai maningkachāng otshot rākashok saikora sorkarwui tungli tāra kaji hi tāhaira. Protest sāda tuitak katāwui shoi chi TNL, TKS, TSL, TNZL, TNWL, TMNL, SNSL wui president bing kala Sinakeitheiwui headman eina chairman zangda khaung ngatateidawui headman chairman bingna shoi sāda tākahaina. Manipurwui eina country thei khangareo shanao tharāli Indian National Football Team wui vang All India Football Federation, AIFF na kapangkhui haira. Manipurwui eina kapangkhui kahai tharā chiya goalkeeper M Linthoingambi Devi, defender Sweety Devi, Hemam Shilki Devi, Ranjana Chanu, Sorokhaibam W Linthoingambi Devi, Kritina Devi, Thounaojam Asem Roja Devi, midfielders Martina Thokjom, Dangmei Grace kala forward li Diya Devi athumbing hina hāngda khalei kapangkhui kahaibing chi Senior Women's National Coaching Camp wui list li zangkahaina. Senior Women's National Coaching Camp hi aya eina haophokda Jamshedpur li sāda lei. Athumna zingkum masāki kachi Asian Football Confederation, AFC, Women's Asian Cup li vāngareoki kachina. Manipurwui tharā chi zangda khangareonao thumrā kadali Jamshedpur camp chiwui vang kapangkhuiya da hānga. Aruirui rehab li leida khalei Bala Devi la camp chili awui medical status theikhui khavai vāzangra da leiya. Kala Indian Railways wui vang ngareoda khalei Loitongbam Ashalata Devi lila national team game chiwui vang kapangkhui haira da hānga. All India Football Federation na hithāda Manipur khangareonaobingli kapangkakhui chi CM N Biren Singh na ringkaphā maikhayā kachungkha phongshok haira. NSCN IM wui khamataiya mi kaikhawui Movable Properties Enforcement Directorate na attach sāhaira kaji PTI na pao mida lei. NSCN IM wui Colonel kala Treasurer Rayilung Sarangbe eina awui pareiva Ruth Chaung kala NSCN IM Ato Kilonser wui Secretary Apam Muivah athum hili property maleiran khalei phenda khaleina. Lupā crore 6 kadawui bank balances, mutual funds kala insurance products eina leisāya da hānga. Achakum khayon kachāngli National Investigation Agency na FIR kala charge sheet thākasang athishurda Enforcement Directorate na probe kasāna da hānga. Pao athishurda NIA wui charge sheet china group chili terror outfit hoda group kaja NSCN IM na Manipur eina Nagaland li pheisā kasir kakhui ot ngarut sāra da sorkarwui fund la ngayarthui kahai shoka da phen kahaina. Manipur li shongfa kasemli kazang companies bingli machitda pheisā kakhui kala lupā kachungkha makhamashung tax eina lok kazāla phen kahaina. Enforcement Directorate na kahāng athishurda Manipur Administrative Districts matiwui eina outfit chiwui in charge na Treasurer Rayilung Sarangbeli report kasāna. Athumbing china kasir khui kahai lupā chi samkaphangwui detail eina ngasoda Sarangbeli mikaya da hānga. Chithāda samkaphang lupābing chi kachungava court collective leadership li vāya kala kataibingna athang hāngkahai mibing chiwui aming eina khalei bank accounts li deposit sāya da phenda lei. Class 11 wui vang state wui government higher secondary schools li online admission sāmahungda khaleiwui kakathuma cut off marks chi school bingna rākhara tarik 18 li shokmira da chishat haira. Khare eina kakhane cut off marks achā honthang tarik 12 eina 13 thang shokmi kahaina. Education Director L Nanda Kumar na hāngkahai thāda admission wui selection chi marks basis kala cut off marks school na ret khami athishurda sāki kachina. Cut off marks wui copy chi Education Department wui official website li yangkhuipaira. Khaying kachāngwui tarik 25 eina haophok kahai Seva Hi Sangathan 2 wui phase chishat zatmahungda khalei chiwui COVID vaccination drive khanaowa sāda K Phungreili kupsang haira. Seva Hi Sangathan COVID vaccination drive chi khaung 66 cover sāda Chingai 45 AC wui khaung peida vāshung kahaina. COVID vaccination drive chili kha kachida sām, ari, sanitizer, PPE kit, oxygen concentrator hikathā kankhana otyur kala lan eina khangachon vāmi kahaina. Vāpei kahai khaungwui ramnaobingna ringkaphā ningyāng khaung phongshok ngarok haira. COVID vaccination drive chili Chingai, Jessami, Somdal kala Taluiwui Primary Healthcare Center oxygen concentrator khani rip, oxygen kathum ripla khuisangmi haira. Achā kachāngwui tarik 8 thang New Tasomna former Deputy Speaker MLA MK Presho Shimrayli kembo eina escort sāmida kala hok akha taithatmilaga New Tasom yarui phazat akha khuingarum haira. Aya Khamasom Phungrei khalila COVID vaccination drive chili sanitizer, PPE kit, ari arai, mask yaomi haira kala church pastor, deacon kala awungana thānda Presho Shimrayli seihā sāsangmida sokhamila pomi haira. DM University wui college bingli admission kakhuili ngachonmi khavai DM University Tangkhul Katamnao Long Imphal na help desk akha rungmida lei. Thuikahai zingkum kathumli yangda DM University li enroll kasā Ukhrul eina Kamjongwui eina Tangkhul katamnao suitāmeikhar kahai theikhuiya da Long china hānga. Admission kakhuili kasak khalei, la mathāda matheikhavā khalei hina kahap kachungkha khalei theikhuida DMUTKLI na ajawui session hili mapung phālāk eina admission khuiranu da ngachonmika kaji kasāna da Long china press release li hāngsanga. Admission process, honours paper kakapang subject combination hikathā maramli ngasanmira kala admission khuikahaiwui thilila hostel seat samphang khavai kala academic ot ngarutwui vang khalem eina counselling miki kachina. Hāngda khalei hili ningkasang katamnaobingna TKS office li kupmei ngathingkhui paira. Maningakha screen li chitheikhami phone number bing chili ngahānvā paira. Nagaland wui ruling government People's Democratic Alliance, PDA eina opposition party Naga People's Front, NPF ngarumda Nagaland United Government Alliance kasemwui tuitak aya shoi sāngarok haira. Chithāda sāda ara Nagaland hi opposition less government akha ngasālāk haira. Naga political issue wui vang party khangarum Nagaland sorkar chili Nagaland United Government, NUG hora da tāhaira. Tuitak chili mayāda Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio, Deputy Chief Minister Y Patton, NDPP President Chingwang Konyak, BJP President Temjen Imna Along, NPF President Doctor Shurhozelie Liezietsu, Leader of Opposition TR Zeliang, Minister G Kaito I, Minister Neiba Krune, Minister S Pangnyu Phom, Minister P Paiwang, MLA Zotizo Sazo kala MLA Imkong L Imchen athumbingna shoi sākahaina. Kazei kharui eina rot marat ngasak khavai social media li comments kapipi chiya da activist Leichombam Erendrowui tungli Manipur government na Supreme Court li complaint thāsang haira. Erendrona Facebook li saipaina COVID-19 phāki kaji maningmana da BJP minganing COVID eina kathili panda post kasāwui vang awui tungli National Security Act panda detain sārāhai kasāna. National Security Act wui azingli detain sārā kasā chi ajakum Marang kachāngwui tarik 19 thang khuishokmida ali chihokahaina. Chithang hon Manipur sorkarna National Security Act parhai kasā chi khuishok haira kha Leichombam Erendroli kachāng khani kāda detain sākahaiwui compensation mamiranmana da sorkarna hānga. Erendroli tukhanar atamli rekkakharek maleilākmana da ali compensation miki kaji maram kachā maleimana da state sorkarna SC li affidavit mihaira. Achahon tarik 13 thang Poi Katamnao Longna tarik 14 thang Mini Stadium Playground tharkachigat ranyei singkakida leikasā chi masingkapaimara da kachikathāna Facebook, WhatsApp li kakapi zatda khaleiwui vang Poi Village Authority na tharkhami mishok haira. Playground chi 2018 li TNBC Quadrennial Conference Hall sākhavai former Deputy Speaker MLA MK Presho Shimrayna chuimi kahai ground akhana. Ground chili mini stadium hora kaji khikha maleilākmana. Playground tharkachigat kaji khikha ranyei maleilākmana. Ranyei sāsāsi chiva Village Authority na theikhangayi ot manga akhana. Kha tarik 14 thang Kuiru Shangkahao Raisingwui trophy permit sākhavai penalty eina six men soccer sports khangareo ranyei singkaya. Former MK Preshona ramli khaung chiya COVID kazāt ngākhui khavai seva hi Sangathan Part 2 wui azingli mi saikorana vaccine kapmiser khavai tamkachithei eina ngasoda ramli leishilāk eina pheisā, sam, PPE kit, ari arai, sanitizer, mask hikathāthā kachungkha khuiung khamiwui vang ramnaobing saikorana ningkashi kachungkha phongshokda lei. Hāngkahai chi Poi Village Authority eina Poi Headman na mikashok tharkhami athishurda kahāngna. Achahon thang tarik 15 thang India wui ningkhān samkaphangwui ranyei Phungyar Headquarter li khamayon ishi paomeina khamili hāngyon kahai akha tharmili. Chiya Phungyar Culture Dance Troupe na dance sāchitheira da program li sanghai sāda pao khamili sāchitheiya da hāngyon kahaina. Phungyar Cultural Dance Troupe china ranyei chili perform masāmana kaji tharmida lei. Kala chiwui richumnao eina katamnaobing khipākhanala sharuk makhuimana kaji tharmida lei. Phungyar Village na 75th Independence Day li sharuk kakhui akhala maleimana kaji Phungyar Village Authority na tharkhami mida lei. Ukhrul District li achahon thang eina tangda COVID vaccination kapkahai mi mashing 105,256 kāhaira. Chiwui ngachaili 18,991na first dose kapkahaina. Kala 6,305na COVID ari dose peida kaphaira da hānga. Zingkum 18 eina 24wui alungli khalei mi mashing 9,518na kaphaira. Zingkum 25 eina 59wui lungli khalei mashing 4,572na kaphaira. Kala zingkum 60 eina atungbing 3,372na COVID ari chi kapkhuihaira da report china hānga. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive 11 samphangluihaira. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi ayawui 11 chi zangda 191 kashunghaira. Arui shang eina COVID Care Center li ngahā kasā mi 18li aya discharge sāda aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing 88 leidalei. Kala COVID mimao eina Ukhrul District li mi thisang kahai thumrā kashunghaira da DSO report na chitheimiya. Kamjong Community Health Center li aya COVID vaccine dose khare mi kathumna kapkhuihaira. Kala dose kakhane mi magana kapkhuida ngarumserlaga COVID ari mi mashing 23na kapkhuihaira. Kala medical team na chitheikhami athishurda Kamjong Community Health Center li mi 11 test kasāli positive mazangsāmana. Aya eina tangda ayar eina Manipur li ungkazang airport eina entry points bingli COVID test sākahai hi mi 728,278 kashunghaira. Kala state wui apam ngatateidawui laboratory test sāda saikora ngarumlaga aya COVID positive mi 275 samphanga da state wui IDSP na chitheimiya. Achā honthang eina haophokda aya ngazin eina tangda theikakhui athishurda COVID positive case Imphal East li 88 hina chungmeikapda samkaphang ngasāya. Imphal West li 62 kala Bishnupur li 39, Churachandpur li 24 hina positive kachungli zangdalei. Achonthang tarik 15 eina aya ngazin alungli state li COVID kazāt eina mi tharuk thisangluihaira. Arui rāshungda mimao hili thisang kahai Manipur li mashing 1716 kahaira. Aruirui state li mi 3451 COVID kazāda leida IDSP report na chitheimiya. Ajawui khamataiya paobing nganāngarumluishitsa. Former Deputy Speaker MLA Presho Shimray na aya The Tangkhul Express wui office li yaorāhaira. Tangkhulwui frontal organizations bingla zangda mass protest Sinakeithei khali mapung phālāk eina khuikāhaira. Manipur wui eina country Day khangareo shanao tharāli Indian National Football Team wui vang All India Football Federation, AIFF na kapangkhuihaira. Ajawui pao hi eina ngachanghaira, nganāda khalei nathum saikorali sokhamiya zimiksho ngasāserranu.